Omo khe chini MI ni chwng sokat manmani eba prize o kwchak khang manmani iko ang tangwi tongo. Mo ang manmani oroni bisingni set no mo iko cup set hindu. O cup set hwnkhe chini My Lifestyle ni company ni MI ni chwng ma ang niji sakang sokat manmani. Hwnkhe iko mo khe ani logi songni iko MI hinwi kaisa naidi iko I card. Oro tam hinwi swijak tong naidi iko MI, MI Lifestyle Marketing Global Private Limited hinwi swijak iko nahadi. Iko. Iko nasikdi iko. Oro MI hinwi swijak. Oro bumung swina nango, distributor, iko ID number rok. Omo jotono iko nahadi. Tha, aske ang nono phunuk tongo, nai tongdi. Mo khe ani logi song sokat manmani. Mo khe ani logi song sokat manmani. Prize, prize ta prize, puruskar. Sokat hwnkhe chini Kokborok, prize hwnkhe English, puruskar hwnkhe wansa kok. Omo ba twino set, mo khe ani family manmani ani logi song. Dongoti. Nai tongdi, abo jotono omo cup set, baksa rice cooker rok mano, baksa fan rok mano, kwbangma prize kaham kaham. Hambai nai tongdi, swnang swtwng nono phunuk tongo, nono ang teibo kaham kaham tubui phunuknai hambai. Norok borok rogo joining wngwi mano, muchungkha hwnkhe omo chini bobisotni tongo, hambai.